Ramchung ramleng nih chimphawt rak zoh tawntu nulepa hi kum dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin hi September ni hnih zanlei sang a si i tutan ah hin US thawngpang le kan ram thawngpang kha a biapi deuh tiah kan ruahmi pahnih khat tein van hrawmhnak kan van ngei ṭhan lai. Pakhatnak bik ahcun US thawngpang lei kha van kal u sih law. Mi thawngpang te hi American Voice News nih an van ṭialmi te hi van van chim ta u sih law, van zoh ta u sih law. May President Trump confirms that a military strike killed 11 members of the trendy Araqua on a boat in international water heading from Latin America to the United States. The United States, the United States ti kha a si i mah hihi Tren de Aragua timi cu misual phu pakhat kha an si lo mu. Misual phu pakhat kha an si i an member pawl he zuat zong ah tampi a thli in a lutmi le khuasai misualnak tuahmi kha an tampi ti si. Mah misual phu hi Latin America ah hin a ngan ngaimi le thil a te kho ngaimi an si i rithaisii a phurtu, a zuartu, zuat zong ah han tam bik rithaisii a luhpitu kha an si. E tam an hrambunhnak cu Venezuela ram ah khan a si i Mai Trump nih a ti ning ahcun mah misual phu hna hi atu Venezuela president a simi Maduro nih khan a dirkamh hna, a bawmh hna ti si. Cucaah cun atu Venezuela president zong kan hnulei ah US nih khan a tlai khomi silo amah tlaih khawhnak ding caah thawngpang te a kan pe khomi cu US dollar nuai 50 kan piak hna lai ti kha a lumen an rak thanh balmi kha rak si. Le mah cucu atu kha hika news nan van tial ning si ahcun US ah luhpi dingmi mu rithaisii tampi phormi lawngfa lawngfa te khan phormi kha US ralkap nih khan mah kha an kahmi si. Hikan president nih Trump zong nih khan a van chimmi kha amah nih hin a thu social media zong ah khan a tial. E mah cucu khi a tanglei te khi a tanglei hmanthlak te mu Trump hmanthlak a tang te khi mah khi misual phu pawl nih rithaisii an phor lio i drone maw drone maw si vanlawng dah ka thei lo i khi bomb an thlaknak bomb an thlak lio kha si i Trump nih timi cu don't even think about bringing drug into American. US ah hin si ṭhalo luhpi ding hi a ruah hmanh ruat ti hlah u tuak ti hlah u ti kha ralrin peknak bia a chimmi kha si. US ram chung i biatak tein thianhhlimh a timh lawng si lo khan US ram ah a lut kho dingmi misual mi ṭhalo, si ṭhalo, thil ṭhalo hei ti bantuk a si khawh chungin kham ding kha Trump nih khan cun ai timhmi si ti kha hika zawn ah hin fiang tein lang i amah misual phu 11 an thi an phorhmi rithaisii vialte rili chungah a rawk viar a tla viar timi te kha i pakhatnak ah cun mah thawngpang te kha van thanh tau si law. Cun pahnihnak ah cun US thawng thotho ah mah minu hi atuan federal judge pakhat a simi a hmanthlak an van tarmi hi si a lu kong hi mu. A min kha ka van chinchiah lo ka van rel ko nan a min kha ka van chinchiah lo. Mah federal judge pa hi Trump a hua ngaimi si. Trump a hua ngaimi si i amah nawl peknak kan atu hi pakhat nu an van thlah an van thlah mi nu hi thong thong chung in an van thlah an van chuahter i mah mi nu hi Trump ka thah lai president ka thah lai tiah a rak i hrocer mi a nu kha a si. Ma cucu tuanvo ngei palik nih an tlaih i FBI in an tlaih ma kha kha a thong chungah an chiah. Le ma cucu atu ah hin federal judge Trump hi a rak i hua ngaimi federal judge pa nih khan a van chuahter. A van chuahter hi hi nu hi Trump a hua taktak mi si i Trump thah a duhmi mu si kho sehlaw thah khawhnak caan ṭha ngei sehlaw Trump a that dingmi nu si. E mah cucu atu an van chuahter tikah khan cheukhat nih cun an soisel ngai. Trump a ṭanhtu lei lebang nih khan cun hihi mah federal judge pa nih hin kan president hi harnak pek a duh caah a si ko ti phun a chimmi zong khan tampi ve. Mah cucu pahnihnak cu a lei thawngpang he pehtlai in. pahnihnak te ah khan a van hrawmh hna ka duhmi si. Okay. Pathumnak ah cun hika US lei thawngpang he pehtlai thotho in President Trump nih khan atu hi space comment space comments van ralkap van ralkap pawl i an hmunpi kan ti lai cu space comment an headquarter pe an hmunpi kha tu Alabama Huntsville timi khua ah khan nihin ah khan a thawn. I space space comment hi Colorado a ummi si i mah cu zei ruang thla Trump nih Alabama a ṭhial timi kha vai nih NBC te hna Fox News te hna an ṭialmi ah khan ka zoh tikah khan a ṭhialnak a ruang hi a ngan tukmi cu um lem lo. Asinain Colorado State huat ruang le khi an cung i lungtlin lo deuh ruang ah khin si dawh a si. A ruang cu Colorado hi khi mail in vote pek mail in vote pek a duhmi state kha an si. Tu hi mail in vote pek hi Trump nih hin biatak tein ka hrawh lai mah hihi kan tuah ti lai lo ti kha a chim lengmang mi si. Kuat a khi US rampi dihlak kan mu. Le mah kha Colorado state nih cun an duh bak lo. An duh bak lo tikah khin President Trump kha a thin a hung i khati Colorado ummi Space Command an headquarter pi kha tu Alabama ah a ṭhial a ṭhial nihin ah khan a ṭhial ti si i e cucu Alabama lei cu Alabama i Republican hruaitu pawl hna cu tu kha an lung ai lawm tuk i amah kan headquarter min pi hi Donald J. Trump Space Center ti hnan kan ti la ti kha capo biatak khan hei chim i conference press conference ah khan mu le atu i defense secretary simi Pete Hegseth nih a chim ning ah khan cun Alabama hi airspace timi khi van boruak pumpi mu zuat ram chung dihlak van boruak pumpi khi khi ah ṭha tein security kan lak kan tuah khawhnak ding caah Alabama hi a biapi mi si. Cun hmailei ah cun ti hmailei ah cun van boruak van boruak a control khomi paoh hi hmailei a control khotu an si lai ti kha a chim i Pete Hegseth chim ning ah khan cun Alabama hi airspace caah cun a ṭha bikmi a umnak ding hrimhrim a si ti kha a chim ve. I mah hihi rak thawn dingmi hi news cheukhat an ṭial ning ahcun President Biden nih khan thawn a rak timh cangmi si ti zong kha a timi an tampi ve i mah thawn a rak timh cangmi a rak thawn manh lomi kha Trump nih khan a van thawnmi a si ti kha chimmi a ṭialmi zong khan tampi ve. Tikah mi tampi hmuhning zong ah hin airspace hi Colorado nakin Alabama a um ding hi a si ding hrimhrim si ti a ruatmi zong kha an tampi ve nain kanmah bantuk pawl nih khan cun Colorado in Alabama a um ruangah khan zeidah a ṭhahnem deuh lai, zeidah a ṭha deuh lai timi khi cu kan hei ruah khawhmi kha si lo i news i an ṭialmi te kha kan van i hrawmh khawhmi hna kha si. Okay. Mah vial cu siseh law US thawngpang he cun pakhat hnih te kan van i hrawmh khawhmi cu siseh law. Cun atu hi Indonesia ah Indonesia thil a cangmi pakhat cu mipi lamzawhnak mu mipi lamzawhnak kha fak pin atu Indonesia a cang i zeitindah an tuah kan ti zei ruang a thlah can kan ti si ahcun buainak ai thoknak a ruang cu amah Indonesia hluttaw palai pawl hi cozah bawmhnak an hmuhmi mukhan sakhun benefit an hmuhmi pawl kha kaihter ding tamter deuh ding timi kha hluttaw ah biatung an chuahpimi biasu an chuahpimi a um. Mah an chuahpimi kha mipi nih duh loin lamzawhnak an ngei. Mah lamzawhnak an ngeihmi kha palik nih an ṭhio hna tikah fak deuh in palik nih khan an ṭhio hna, an ti an ti rua hna. Khata khan mipi kha an thinhung i mipi duhlonak a langhtermi kha an tam chin an karh chin lengmang. Atu tiang ah hin a thimi zong um len cang i minung pakul hi a tlawm bik minung pakul hi an umnak an thei ti hna lo. Palik nih maw an tlaih hna maw asiloah khoika hmun pakhat khat ah maw an va thi an va lo maw zeitin dah an um ti kha an thei hna lo. Cucaah cun nuhrin covo nuhrin covo kong rianṭuan human rights lei rian a ṭuantu pawl INGO pawl nih cun atu Indonesia a cang cuahmah mi lamzawhnak mipi lamzawhnak he fak tuk in a karh sual lai maw, fak tuk in a cang sual lai maw ti kha an phan ngaingai mi si i cozah nih a control khawh hna lo, a daihter khawh hna lo si ahcun Indonesia hi atu he an khuapi Jakarta ah a sang chin lengmang mu lamzawhnak kha a sang chin lengmang le zeidak lo tina khuapi hmunpi dangdang hna a karh chin thluahmah ahcun Indonesia hi a buai ngai dingmi dirhmun kha a si le atu tiang ahcun mipi lamzawhnak kha a karh chin lei lengmang cu a si timi te kha Indonesia kong he khan van chim le van thanh ta kan van hrawmh ta hna ka duhmi si fawn. Sisehlaw dang ah kan van kal Kawlram thawng ah khan kan van kal pah hna lai i Cun hika ah People's Spring nih a van ṭial ning pakhat ahcun Thawei Dawei mi Thawei a ṭial ning cun Thawei ti a rel ning cun Dawei ti si rua dah ka ti lo mu ka palh lo ahcun. Dawei dun sit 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 cawng hma thupi la di sit ta lei u ku le mia phin le na mia na atu KNLA phami KNLA cu KNU tang i hriamtlai phu ralkap kha an si. Mah cucu Dawei in Dawei ah ral rallam a sialmi ralhrang hna chungin ralhrang pali kha an zaam i an hriamnam he an zaam i mah cucu KNLA nih khan an rak tlaih hna ti si khi an hmanthlak le an minung an hriamnam pawl van langhtermi bantuk khan mu. Cu mah cucu si i atu ah hin ralhrang nih khin rallam sialnak ah ral hmaisuang ah hin Ralkap a lak tharmi pawl kha a hman peng hna. A hman peng hna. A thimi lak zong ah hin ralkap lak tharmi hi an tam. Ralkap lak tharmi an si tikah raldoh an thiam lo, an ral a chia, thil sining zeihmanh an theih lo tikah khan a thimi an tam. Cun a tlimi zong an tam. Mah cucu an dirhmun si i mah te kha Kawlram kong thawng he pehtlai in pakhatnak ah van hrawmh ka duhmi si. Cun pahnihnak ah cun a biapi ngai tiah ka ruahmi si i DVB nih a van ṭialmi a si. A si i Mepen luampin ka tawhlan yi inga su dui su si na yi Myanmar nangan lung sanya chawngta me Democratic tat u ABSDF ka sikai makuai Mandalay a che sai Tawhlan i ṭap phoih re nih leihlan to i sung ne bare ti si. Mi a tawinak tein an van ṭial mi si. A biapi ngai ti ka ruah ma hi hi a ruang cu PDF pawl he an tampi na an lung a rual ve lo tuk an a ṭhen ṭhe tuk ve i an zuji tang ah a um mi zah ceu a um mi zah ceu a um lo mi zah ceu an zuji tang i a um mi hmanh pakhat le pakhat kha ai rem lomi an tampi. Cun an zuci tang i um lomi PDF pawl man kha amah lam ai rem lomi an tampi. Kha tikah atu hi ABSDF timi cu Kawl hriamtlai phu ahcun ba, uh, Bamapi Communist Party, Burma Communist Party of Burma mah nak khan hriamtlai phu ahcun ABSDF pawl hi uh, upa cem an si men. Annih hi 88 mu 88 i CNF te hna thi hrawng an dir hrawnghrang ah rak dir ve mi an si i cucun tutan ni dothlennak pau dothlennak chung zong ah hin ABSDF pawl hi atu Kawl miphun hriamtlai phu a dirmi hmun kip a dirmi tampi hna nak cun tuanbia saupi a ngei cangmi hmuhtonnak tampi a ngei cangmi an si tikah anmah nih atu bantuk hmun kip ah kal in mipi dothlennak hruaitu hna hi i tonnak le ceih biaceih khuakhannak an neihmi hi thawngpang ṭha ngai si tiah ka ruah i mah cu an hlawh zong tling hram sehlaw Kawl miphun pawl khi mipi cu an lung ai rual ko nain tu hriamtlai phu tete khi an a ṭhenṭhek tuk tikah kha pawl khi hmun khat te an van i funtom ah khan cun a ṭhawng tuk ding khi an si. Cucaah atu bantuk ABSDF nih ṭuanvo lak in an va tonmi hna le bia an va ruahmi hna nih hin ṭhatnak tampi a chuahpi lai tiah ka ruah i a tha tho ngaimi thawngpang pakhat te si ti kha ka zawn ah han van hrawmh hna ka duhmi si. Cun van kal rih u sih law. Western News nih a van ṭialmi te hi mah ni chuak zong ni chuak zong a si pah i mah cucu wen yo simpian mi yuai che khan kuzale lawng maya si te yue RNP party ate atan laihsian e ti Yakhan ram ah thimnak an tuah dingmi tutan i ralhrang nih thimnak an tuah dingmi ah hin Yakhan ramkulh ah han zuam ai tim dingmi hi Yakhan National Party RNP hi an si ve i asinain atu tiang kha ai zuam dingmi palai an hmu lo an hmu lo ti si i zei khan ruang hnga ka ti atu Yakhan ah cu tuak ko u law Chauhphiu Sittuai le Man Aung Lawng si ko. Zei ruang ah thimnak hna cu an vai tim ve hnga aw ka khuaruah har ngai. an ral zong ṭha an hruh ma si maw an ral ṭhat ma si maw a ruah awk thei ve bak hlah. Atu tiang tu tlawmpal ah hmaithla hmaithla thlanawh hrawnghrang tuah ding tuah cang dingmi ah atu tiang thimnak ah ai zuam dingmi palai an hmu lo i tu hi a si khawh chu an kawl lio si ti si ko he. La i khan Chauhphiu le Sittuai le mah nong ah hin atu RNP nih hin khi a me khi palai ti party zung sorry party zung zong kha an on an on cang ti si le atu ning si ah hin cun hlawhtlin dawh si lo. Yakhan ramkulh chung ah hin ralhrang nih thimnak tuah dingmi hi hlawhtlin dawh si lo. Khatlei ah Chin ramkulh chung zong hi Rangoon hei ti ban khi Rangoon hei ti bantuk zong ah khin Chin miphun chungin muzuamnak ah ai tel dingmi khi an um pah len ti si le zeidah ka lawh te hnga Chin ramkulh chung ah hin teh an tuah kho te hnga maw timi zong cu ruah ngai haumi si. I atu ah khin ai Yakhan ram tlawmpal te van pial ta usih law atu ah hin vei nih RT News nih a van ṭialmi a van ṭialmi ti tikah Mirang journalist pawl nih an ṭialmi an van leh chinmi kha a si i mah cucu India le India le China nih hin AA cawlcangh ning he an ngiatthlai cuahmah lio timi timi kong kha a si. Zeiruang zei zei bantuk kha an ngiat ti si ahcun AA nih hin atu i saihkan mu khi tilawng dinhnak hmun pawl saihkan pawl kha a la kho la maw, a control kho la maw ti kha si. Mah pawl khi a control khawh ah khan cun a zeitem hmanh in AA kha chawnhbiak lo pehtlaih lo a ṭha ti lo dingmi dirhmun kha a si. Mah pawl khi a control kho lam control kho lo ti khi an ngiat cuahmah lio a si i AA nih mah khi a control khawh si ahcun Kawlram chungah zei bantuk hriamtlai phu hmanh nih an hmuh bal lomi caan ṭha a khun a timi kha AA nih an hmuh lai ti. I cu zat khi seikan pawl khi biatak tein lak khawh ding ah khin AA nih an zuammi cu a si i Cauphiu hi zei ruang thla tu tiang a kiangkap cu an kah pah nain Cauphiu Sittwe Man Awng zei ruang thla an kah lo timi kha an ṭialmi ahcun kan theih bantuk Cauphiu ahcun mah China khi company pawl sehzung pawl ah zeimawzat a um i culawng sul amah China miphun rianṭuantu zong tampi an um. Cun amah China nih khi an rianṭuantu pawl kilvengtu ding a thlahmi Cesa Tatta timi pawl mu hlan hlanmi ralkap pawl kha mah pawl zong kha 50 50 an za za karlak hrawng an um lai ti si. Cauphiu hi lak khawhnak ding ah hin AA nih hin a ralkap thong hra hrawng a hman hau ti si. Thong hra hrawng thazaang lo cun Cauphiu hi a la kho lai lo ti si. Cun mah cu va um rih ko seh law Cauphiu hi biatak tein a kah si ahcun Tuluk China ngeihmi sehzung company pawl tampi a rawk kho. Cun mah China miphun rianṭuantu pawl a thimi nunnak a liammi tampi an um kho. A ruang cu biatak tein a kah si ahcun ralhrang nih hin hriamngan in siseh, cunglei bom in siseh a kah lai. Cun ti ralkap mu ti ralkap zong in a kah lai ti si i mah a kah tikah khan cun China ngeihmi sehzung le company pawl rawh lo awk ṭha lo. China rammi pawl hliamtuar lo awk thih lo awk a ṭha lomi dirhmun si. Cucaah cun zeitindah AA nih hin China sit Cauphiu hi lak a timh ti si ahcun a chung taktak ah va doh kahdohnak kha va tuah taktak loin a leng in a velchum in kulh dih kulh dih i meithal pawh a chung taktak ah meithal pawh hau lo ding in an i pek ding tiang khan e nih hin an tuah khawh lawngah hlawhtlinnak an hmuh lai ti si i mah lo i biatak tein a chung an luh hnawh an kahdoh si ah khan cun Tuluk company tampi a rawk lai an rammi tampi an thih lai tikah AA cungah khan Tuluk nawrnak PR mu kha a fak tuk lai ca in ima kha kha a a chei lai lo ti kha an ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in situai zong kha situai zong ah India company le rianṭuantu India miphun tampi an umnak hmun a si. Atu Cauphiu bantuk khan ai khat mi si. Cu situai zong hi a chung taktak kah lo in e khat a velchum ka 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 a velchum kul di i e khat khan a chung taktak meithal puah hau lo i pek ding khan lak ding khan an i timhmi si ti kha an ṭialmi te kha ka relmi um cu kan van hrawmh hna kan van hrawmh ta chih lomi hna se karlak te khan mu. Cun Hika hin pakhat te cu thawngpang bantuk zong a si i Ongla Ongla le Kadestam an ṭhuatnak ding kong hi si i October ni thum khan salai Thailand ah Thailand ah na ṭhua lai i tu hi one fight night 36 ah khan ai ṭhua dingmi an si i e Ongla hi tutan hi One Championship he hnatlaknak min an thutmi ah tutan ai thonghmi hi a donghnak bik a si men lai ti si. Tutan an thongh dingmi hi singkhaw puai si. Zuamcawh puai, zuamcawh puai. Zuamcawh puai si zoh a dawh lai, zoh zong a dawh ngai dingmi a si i Ongla caah hin tu tiang i One Championship he hnatlaknak min an thutmi ahcun tutan an thongh dingmi hi a donghnak bik a si men lai ti kha media hna nih khan cun an ṭialmi a um. I Ongla hi kan theih bantukin MMA ahcun min ngei pakhat a si i puai ka palh lo ahcun puai 40 le voi li ai thong i puai 30 a tei i puai 14 a sung. Cun Kadestam hi puai puai 20 ai thong i hi chungah hin puai 17 maw a tei. A puai cu hrawnghrang cu kai nawt mi ma. Si puai puai 20 le puai hnih ai thong i puai 15 a tei puai sarih a sung ve mi si. An MN M MMA i an tuanbia zoh tikah khan an a thok mi a tlawm a tam tuak an cun an dirhmun kha ai khat ngai. Le tuten hi ai sing kho bak mi an si i aa zuam chawh bang ai thong ding an si i Ongla nih a sungh a si sual ahcun One Championship he hnatlaknak min an thutmi sunghnak in a chuahtak lai ti kha a si hnga. Sinain a tei si ahcun hnatlaknak dang min an thu ṭhan lai maw ti bantuk hna cu a fiang rih lo le mu. Mah te kha October ni thum ah ai ṭhua dingmi an si i mah te kha kan theih lo sual ah kan lak te ah ka van tanh ka van tanh ta duhmi si. Okay. A donghnak bik thawngpang ahcun Western News nih a van ṭialmi ṭhiam kha a si lai. Mah hi a biapi ngaimi a si i mah ca cun ka van chimnak kha si. Computer me shi be interview me phi su chia ya nuan tham ya ko e ka ngin chia. Cunglei nih nawlpeknak siannak tel loin ahohmanh nih media nih halmi biaruahnak biahalmi ti bantuk pawl nan let hna lai lo ti kha AA nih cun amah ukmi a control mi chung i ummi AA cozah kan ti cu AA cozah tang rianṭuantu khi a ngan bik in a hme bik tiang kha ahohmanh media nih thawng an hal hna tikah nan chim hna lai lo interview na tuah hna tik zongah nan let hna lai lo ti si. Mah hihi biatak tein A nih cu tu he a van rengh hna ti media lei ah hin mu media cawlcanghnak lei ah hin. Mah hi anmah lei i veimi hna nih a hmunhma ummi hna nih an chim ning ahcun AA nih hin tutan lawng hi khi media lei ah hin a rengh a si lo ti si. Thong hnih hlei riat hlei kua lio te khan mi a rak rengh cangmi a si nain atu ah hin biatak tein a van rengh ṭhanmi kha a si tiah an chim. Media hi a ngaingai kan ti si ahcun media hi kan theih bantukin independent a si i a zalenmi zong kha a si a hau. Media hi a zalen le a zalen lo si ahcun mipi nih hin thawngpang dik kan thei kho lo. Thawngpang dik kan theih khawh lo tikah cunglei rianṭuantu uknak lei auchohji lei tlaitu zong si lai cun hriamtlai phu hruaitu hna zong si lai mah hna nih sualnak maw palhnak maw thil ṭhalo maw an tuahmi kan thei kho ti lo ṭhatnak an tuahmi zong kan thei kho ti lo i cu tikah cun mi ṭhalo hna ṭhatlonak kha a karh misual hna sualnak kha a karh chin vima kho le media cu a zalen ding a si i kham ding a si lo nain dothlennak caan lio si caah rengh a herhnak cu a tampi ve. Hika hin AA nih hin khati i thawngpang na hal hna tikah nan chim hna lai lo, interview tuah ding na timh hna tikah nan yes hna lai, nan aw hna lai lo ti bantuk lawng kha si lo. Zei bantuk tiang dah a kham hna kan ti si ahcun hi AA cozah tang i rian a ṭuanmi vialte social media ah uknak kong he pehtlai in kahdohnak kong he pehtlai in pumpak hrim zong nih nan phawt, nan ṭial, nan tar lai lo ti tiang bak khan a rengh hna. Zei ruang dah ti si ahcun Khati i social media a zalon tuk si ahcun a herh lomi thawngpang kha fawi tuk in a leak out, fawi tuk in a zut kan ti la cu. Cu bantukin thawngpang dik lo, thawngpang ṭhalo hei ti bantuk pawl hna mipi nih theih awk a ṭha lomi zong siseh, a dik lomi thawngpang zong siseh law, fawi tuk khan social media kan thanh tawn caah mah kan ralrin lo si ahcun kan uknak kha kan hnorsuan khawh, kan dothlen ah kan hnorsuan khawh ti khan AA nih khan cun an renghmi hna si tiah Western News nih khan cun a van ṭial. Hihi ṭha tein ruah a haumi a hau ngaimi pakhat a si i democracy ram kan khel i uknak kan ser khawh rih lonak hmun ahcun zeiti awk ṭha. Asinain mipi ralkap nih uknak kan ser khawh cangnak hmunhma ahcun media hi zalennak ṭha tein pek ding si ti keimah cu ka ruah. Amah belte cu mah belte cu tu tu hi AA kong lawng ka van chim ti lo mu. Kanmah Chin Chinram dothlennak kong he pehtlai zong khan van ruat chih usih law. A chung a rian a ṭuantu hna nih hin social media hman cu kan ralrin bak cu a hau. Caan tampi ahcun Laimi media pawl cu kha bang i an kan ti tawn i a ngai a hrampi cu a chung rianṭuantu hna social media hman an ralrin lo ruangah thawngpang hi a leak out lengmang mi si cu. Makhakha a si i tahchunhnak ah kan hawipa pakhat nih kan nizan ti ni i a Facebook a ṭialmi cu mipi ralkap hna lakah hin Chin ralkap hna lawng hi dah zalong tuk in social media a hmangmi Facebook ah ai phawtmi le ca a ṭialmi an si lai tiah ka ruah tiah a ṭial i ruah tikah khan a diknak um cu. Ralkap nih zalong tuk in phone kan i put, video kan lak, hmanthlak kan thlak, kan duh paoh in kan phawt, kan duh paoh kan chungkhat kan hawikom kan kuat hna. Kha bantuk tete kha tampi dothlennak hruaitu hna nih hin mu control a haumi kha um ve, rengh a haumi kha a um ve. Asinain a media lei kap khu cu zalennak ṭha tein pek ding si. Zalennak ṭha tein pek ding. A chung i rianṭuantu pawl lawng kha rengh khawh chung khan rengh ahcun a him bik. Atu cu dothlennak kan tuah lio si caah khan mu. Cucaah cun hi nan van tuahmi hi khatlei kam ah a ṭhatnak zong um, khatlei kam ah cun a ṭhatlonak zong a um. A ṭhatnak kha kan i cawn lai, a ṭhatlonak kha kan hrial lai, kan hlonh lai. Aw mah te kha AA nih cu a si khawh chung in media kha control ai tim i thawngpang thawngpang zong kha si khawh chung khan mu control kha a timh thu kha a timh mi si i ma cucu a ṭha lo ngai kan ti si ahcun mipi ralkap kan si si ahcun kan cawlcangh ning hi mipi nih an theih ding an hmuh ding a chia siseh a ṭha si ah an theih ding an hmuh ding si media a za len lo si ahcun media a za len lo si ahcun rianṭuannak ah transparency punlim min ta hmuh timi hi a um kho lo uknak zong a um kho lo. Cucaah cun media hi media cu zalennak kan pek lai nain a chung a rianṭuantu hna nih social media kan tawnghtham ning tu ahcun biatak tein ṭuanvo ngeitu hna nih rengh a herhnak um ve timi te kha mah te cu van chim duh ka duh mi si van hrawmh hna ka duh mi si. Le mah hihi ka van chim chim cang rih chim rih lo te DVP in a ṭialmi ṭhiam si. Kawkreih le Myaoti Myaoti Lampain Kupian le Thingchau Phu Simhu Than Sit tat ta tit dui ne tu pha un yau phu chu sa ne ra jong te po pin than bi ong zaya si chong baka thi khai te sung tu mya re lo me pin me pin si yi trin yim mi ka pio bar tu he Myaoti le Kawkreih lampi he mipi ralkap nih an control cangmi kha a si ma cu ralhrang nih hin a si khawh chung control lak ṭhan ding khan an van i zuammi kha a si kha a hmasa ka van chim cang bantuk khan ral hmaisuang paohpaoh ah hin ralkap a tla tharmi pawl kha a hman hna tikah khan an chei bak lo an chei lo tikah a thimi an tam hnu a kirmi zong an tam a zammi zong an tam. E mah vial cu tutan cu kan hrawm khawh mi selaw kha rianṭuan pah in a rianrannak in thawngpang ka van zong van hrawm mi ni si ca khan maw duh ning a tlamtling lai lo asinain a tawifiannak te khan ka van chim ko e nan fiang ko lai tiah zumhnak ka nei. Video dang an tong ṭhan te nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei.